So gawn ni edrych o moch. Yna fynd, yma Mali. Hi Helen. Heia. Ti'n oce? Do. Sut mae'n mynd yn y gwersyll? Mae'n iawn. Dim yn bwyd glaw mwy, mae'n an rhywbeth a da ni just... Gawr y dallan hyn ar? Ie. Siwr, diolch. Da ni cael cyfrawiaeth gen Lawrence, mae'n chwarae gwersyll Llanddiffyn i ni nath o sgwennu can i'r gwersyll. A mae'n... Ie, a da ni wedi bod yn ei ffansi'n a... Dymor o fan chos. So, mae wedi bod yn... Hei, mae llun o'ch chi o tudalen 6. Lawrence. Tudalen 6, Lawrence. Dos i tudalen 6 y Daily Post? Na, tudalen 6. Tudalen 6. Ni, wel, chdi. Na, ni. Dangos y camera. Dangos y camera. Woo! Gwersyll Llanddiffyn. So, pam ti yma wrth y syn, Heledd? Achos dwi'n poeni am, wel, darlledu, y tawiadau sy'n mynd i fod yn darlledu yw BBC Cymru a tawiadau S4C a'r ffaith bod y BBC yn Llundain isio cymryd S4C dan ei adain. Fydd yna'n jyst golygu fydden nhw fod dim annibyniaeth golygyddol, fydd rhaglenni Cymraeg yn cystadlu fo'r i Saesneg am gyllid a fydd o'n dim dyma bu nath pobl fel Fred Francis wedi carchar am blynyddoedd drosto ac fatha cannoedd o bobl eraill wedi carchar a pobl fatha, ia, so dyna pam. A ti'n meddwl bod angen S4C newydd? Bod eisiau newidiadau yn S4C? Oes, definite. Fatha dwi'n cofio, fatha nes i just tyfu fyny o flaen y teli, really, ac dwi'n cofio o'n i'n really licio, o'n i'n gwylio lot o S4C pan o'n i fach, ac o'n y raglenni da yn y gorffennol, ond maen nhw di maen nhw angen dos o ddychymyg a illa rwsut gwneud o fel bod lot mwy o gwmnïau bach yn fatha oedden nhw estalwm, lot o gwmnïau bach yn cynhyrchu raglenni a bod nhw'n just monopolies o gwmnïau mawr sydd o'r un hen syniadau ac yr un math o raglenni o hyd. Felly mae angen democrateiddio S4C ac mae rhaid iddyn nhw feddwl am pawb yng Nghymru, fatha dim just un crowd specific a rhaid nhw angen dos a pethau parchus sy'n mynd i plesio bobl hyn ella pethau i bobl ifanc fyd, so mae angen mwy o gyllid rili fel bod nhw'n gallu darparu i croestoriad Cymru gyfan, dim just carafan. A mae achos llys ti mewn pythefnos, sio ti'n teimlo am hwnna? Wel, dwi'n edrych mlaen i gael o drosodd efo. Dwi'n falch nes i wneud y weithred, ond nes i weithred yn fi a Jamie mis Mawrth a ar diwedd rwan, da ni'n mynd i achos llys ola, so edrych mlaen i jyst cael gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, so... Cool. Ok, wel, pob hwyl i ti yn y llys. Diolch. Gobeithio bydd popeth yn troi mas yn iawn.